Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak sadonyo malam ko juaris sedang kedinginan sambil mengawal anak-anak di rumah. Jadi sambil apa-apa perundangan pasambahan yang selalu diajarkan kepada anak-anak sebagai regenerasi untuk pasambahan adat Minangkabau. Baju harus mau diguna bantuannya. Ini musim dingin sana. Musim dingin, sedang musim salju gini kok di Pekanbaru. Suara mulai berubah. Kok dibawa ke rumah sakit kata orang kok karena corona. Jadi baik. Jadi kita tidak ada karajo, kita buat video ya anak-anak. Video yang pertama beko dibawakan oleh Akbar Ramadan. Iko lah mulai bisa bapak sambahan walaupun hanya beberapa potong. Lalu dijawab oleh ayah. Setelah ayah menjawab, beko dijawab balik oleh Baim. Setelah Baim menjawab, beko ayah lah yang menjawab ya. Tapi Akbar duluan ya. Akbar duluan dengan bismillah tu assalamualaikum. Panggil mama ambo ya. Ya, kalau lupa nanti ayah tunjukin. 1, 2, 3. Mama ambo. Sungguh pun mama nembau si baiknya sagalo. Ini mama alif ulama cadia pandai. Suluh bintang dalam negara. Pemuka masyarakat PRW PRT sagalo dengan kita nadir pada malam kini. Apalah orang jangan nama sampaikan. Tiap-tiap tanda lah menunjukkan. Cebang di langit tanda. Kapane gabak di ulu tanda kehujan. Menjadi buah pinta je pinto dari ambo. Tangan dibasuh, air diminum, minum kopi dimakan. Kanda kuliah pinta balaku. Sekian dahulu perundangan ayah. Allah sampai dek kepala mudo. Allah mak. Nah, Mandanga kato kepala mudo sebentar nangko kepala mudo main ambo. Sungguh pun ambo surang nan baimbau sipaiknya sagalo nenek mama. Alim ulama cerdik pandai suluh bendang dalam nagari. Pemuka masyarakat Pak RT, Pak RW, sarata undangan yang hadir pada malam kini, baik di dalam maupun di halaman. Apa bana buah rundiangan nan kepala himbaukan. Kepala muda menyabutkan sebentar nangko. Tiuk-tiuk tando menunjukkan. Cewang di langit tando kapaneh, gabak di hulu tando kahujan. Kilek baliuanglah ka kaki, kilek caminlah ka muka. Condong marawa kalalawan. Dek karano ala bacapek kaki baringan tangan. Anak muda menatiangkan air sarato jok minum kopi. Ditatiangkan ke hadapan nenek mama sarato kita nambah samo. Nama jadi buah pinta jok pinto dek kepala muda Akbar. Tangan dibasuh, air diminum, pinum kopi dimakan. Kandak buliah pinta balaku. Kan baitu bana perundangannya kepala muda Akbar. yo mak. Tantangan ateh bananya tentu kepala muda berjawab capek. Rundiangan berpulangkan laki. Rupanya diambo kepala muda mengawi indak sekali kameh, memancuang indak sekali putih, mengabek pun indak sekali are. Ambo cari dahulu bulek sagolek picak salayang. Kalau lah bulek ayah dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakai. Di sinan kandak kepala muda Akbar kadiagiah. Kabaa dek kepala muda tu. Baik lagi. Allah sampai mama ambo. Sakiro Allah kepala muda. Mandanga kato mama sabantako itulah kato nan sabanana. Jalan lurin nan batampa. Cupak tatagak nan baisi. Janjang takanak batingki. Aru punya dek mama ambo. Mangawi indak sekali kami memancuang indak sekali putih.
mangabe indak sakaliare. Baru punya de ambo mak. Kiliakan pada tidak tiku. Pasang ngantera di kabukutia. Batang silayu di tapian. Asa kandak lai kabulia. Pinta lai kabelaku. Insyaallah mak. Lamu jelam be ambo nanti. Jawab dulu. Mana ada lagi jawabannya? Baru kita stop. Allah sampai dek kapal mudo. Sekiro Allah. Mendengar kata kapal mudo sabantanangko sanang rasonyo hati sajuk rasonyo kiro-kiro. Bagiah kanda ambo tantang mencari kata bayo. Menunggu kapal mudo gak sebentar. Jadi mah.